المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita masih diberikan oleh Allah kekuatan, kesehatan zahir dan batin sehingga kita bisa berkumpul di rumah Bapak Tommy mengadakan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dan sekaligus pembacaan manaqib Abah Guru sekumpul. Mudah-mudahan apa yang diniatkan oleh tuan rumah itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan hajat-hajat kita semuanya juga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk mempersingkat waktu, jadi yang menyampaikan ini Al-Mukarram akhina billah Kiai Haji Muhammad Suhaim ini. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, guru-guru agama, kawan-kawan, tatoha daripada kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita, khususnya tuan rumah Bapak Tommy sekeluarga, dan khususnya juga Al-Mukarram akhina fillah, guru dan imam kita yaitu Guru Irsyadillah dan Guru Humay, Ustadz Bahrani, Ustadz Ahmad Ilmi, Guru Manan, dan rombongan daripada Maulid Al-Habsyi, yaitu ada Haji Yamani, ada Pak Yahya, Bapak Anjar, ya Allah, Bapak Majid, termasuk Bapak Herom, Pak Saleh, dan berataan Mama Ika, Bapak Ika, itu ada lagi tuh kawan kita yang dari Lombok nih. Pak siapa ngaran sini ingat aku nah. Amin. Sampai turang terus amin nih. Udah nyawalat dalin tuh pasti dah. Amin. Pak Saipol ya Allah, Pak Hasan, Pak Kon Mulyana, dan yang di luar banyak kailah kada disambati ngaran-ngaran sidin kada apa-apa bang. Namun insyaallah mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan keberkahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan maulid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelum kita membaca manaqib ini, terlebih dahulu nih sedikit kita terangkan tentang daripada keistimewaan kita bermaulid. Nah, di sini dijelaskan dalam kitab yang Hasyiah kaguru main ngarannya, Hasyiah I'anah ngarannya. Nah, dalam Hasyiah I'anah artinya disebutkan tentang daripada pembacaan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, yaitu yang dikatakan oleh Imam As-Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti, dalam kitab beliau yang bernama Al-Wasail fi Syarhis Syama'il, yang artinya adalah ujar sidin ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa habbatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmati, yang artinya tidak ada daripada rumah atau masjid atau tempat apa aja lah yang dibacakan padanya maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali meliputi oleh malaikat dengan itu tempat tadi. Jadi kita sebetulnya secara
Hakikatnya itu kita ini dikelilingi oleh malaikat. Mau dihitung-hitung tuh kenapa malaikat tuh mengelilingi? Karena tempat itu mulia. Kalau kada mulia, kada mungkin hakun malaikat beparak, kada mungkin maunya mendekat. Menbutahi misalnya, kada mungkin hakun mengelilingi ya Allah lah. Nah, kenapa jadinya hafatil malaikatu mengelilingi, meliputi oleh malaikat bi ahli dalikal makan, dengan orang-orang yang ada di tempat itu dikelilinginya. Kenapa? Karena terbacanya maulid. Saking mulianya maulid tuh, malaikat tuh mendekat, beparak, mengelilingi, meliputi. Ini luar biasa. Kalau seandainya tahun kayak ini kita, kada mayu tempatnya. Seandainya tahu tuh malaikat datangan sini, jangan malaikat datangan nang kandidat nang bupati aja gini datangan buannya. Datang apalagi malaikat dia datang di sana di tempat tumi aja malaikat datangan misalnya. Kira-kira hulu hilir tuh hendak melihat malaikat barang jar minimal ya kalau lah. Kalau tidak minta doa lan malaikat kabul doanya. Hendak mendapat malaikat dulu artinya. Kandidat aja datang buahnya satur muha ya Allah supaya napa dang diusulan, apalagi mun sudah jadi bupatinya tambahnya wani kada bersandal tuh lah bahari sembahyang hajat di tempat bupati wani kada wudu buahnya tuh lah kan ya Allah kada wudu-wuduan kada sampai lagi wudu mobilnya mobilnya jalan kan ada bodoh lagi saking handaknya ke tempat bupati sembahyang hajat ada bodoh basah kena ajar mengqadha artinya biar aja dulu yang penting kelihatan nurung sembahyang dulu urusannya mengqadha kena ke rumah. Nah itu kan cuman bupati belum malaikat ya Allah, ini diliputi malaikat luar biasa. Wa ammahumullahu birrahmati bulang, dan mengumumkan akan mereka itu kada bapilih nih oleh Allah Ta'ala dengan mendapatkan rahmat. Nah jadi kita ini semuanya diberikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala karena terbacanya maulid tadi. Nah lalu kan kita semuanya dengan sebab terbaca maulid itu mendapatkan rahmat. Dan kada bapilih rahmat nih. Kalau bang nang dibuncu tinggal aja ada. Nang di sudut sana tinggal ada nih. Atau nih tadi jer pina lain orang nih kada juga ada tinggalan. Wa ammahumullah bang mengumumkan akan mereka Allah Ta'ala pulang malaikat Jibril di situ. Wa Mikail, malaikat Mikail ada gampang-gampang. Wa Israfil dan malaikat Israfil. Ada juga di sini malaikat nang kada pernah jarang kita dengar ngarannya Qurbail ngarannya. Wa Ainail ada juga. Jadi nang Qurbail wa Ainail banyak nih malaikat-malaikat. Nang kita tahu malaikat nang Safun, malaikat nang Hafun dan malaikat Qurrabiyun. Malaikat nih Karubiyun. Ya Allah malaikat Karubiyun ngarannya. Datangan tuh. Kenapa jadi mereka ini datangan ke tempat yang dibaca maulid tadi? Fa innahum yusalluna ala man kana sababan liqiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bahwasanya mereka itu mendoakan yusallun tuh. Yusallun tuh bisa kata-katanya mendoakan, memintakan ampun atau jadi kita mendoakan supaya mereka itu dapat rahmat alaman. Siapa yang didoakannya supaya Allah mengampuni atau supaya Allah memberi rahmat? Alaman adalah atas orang yang kana adalah ia sababan liqiraati maulidin Nabi sallallahu yang menjadi sebab dengan terbacanya maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menjadi sebab terbacanya maulid? Yang jelas tuan rumah dulu, sebab tuan rumah terbaca maulid. Kemudian sebab rombongan pulang terbaca juga maulid, enggak ada rombongannya, tak kalau juga. Bisa juga sebab guru, enggak ada gurunya bisa kita baca juga. Nah, bisa juga sebab nang hadir, enggak ada nang hadir kira-kira lama juga baca maulid. Nah, jadi berarti kan kita nih semuanya ya kalau baik nang rombongan, khususnya tuan rumah, khususnya para undangan, ya kalau nang hadir berataan atau nang membantu, nang membikin biasanya orang tuh ada nang bikin kambang, ada nang bikin bunga telur, ya kalau
ada namanya makan makanan, ini semua aneh. Nang terlibat di situ semuanya didoakan oleh malaikat. Nah, supaya diampuni, supaya dapat rahmat, ya Allah lah, itu semuanya. Dan kita yakin doa malaikat itu kabul. Yang ada berusaha malaikat itu la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya Allah lah, minum dulu nah. Bensinnya habis. Bensinnya habis. Nang kada baca ramah, kada minum kada apa-apa. Mobil kada jalan ya Allah. Ya Allah, anganina. Luar biasa. Istimewa Maulid. Kemudian juga beliau mengatakan wa ma min muslimin quri'a fi baitihi. Nah, ujar Sidin tidak ada daripada orang Islam yang dibacakan padanya akan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dibacakan bang nih, kadang baca surang ada. Dibacakan ini artinya guru membacakan. Hah? Dibacakan. Jadinya ada wastaqra ajar, minta bacakan. Guru manan jar bacakan Maulid. Nah itu tak. Dan itulah. Di rumahnya akan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam illa rafa'allahu ta'ala al-qahta, kecuali Allah hilangkan kepada rumah itu lah akan kemarau hilang, wal waba, dan wabah. Napa guru mai wabah itu penyakit lah, penyakit. Wal harqa, kebakaran. Insya Allah ada kebakaran. Ujar guru dan naud bahari ada sana kebakaran, kurang baca Maulid di sini. Tapi dibaca Maulid ada kebakaran. Bisa juga tak harus dibacakan Maulid kebakaran juga. Nah itu ngarannya sandangan itu. Iya. Dia menyandangakan lawan yang lain ya Allah. Wal afat dihilangkan artinya segala penyakit, luar biasa. Wal baliyat dihilangkan segala bala. Wan naqabat dihilangkan segala bencana. Jakuman Indonesia inilah model kada baca lagi Maulid kayak apa kira-kira Indonesia nih bisa aku perang saudara kalahi macam-macam itu ini kita nih kan macam-macam kalau leh apa ada lagunya tuh bangsa Indonesia nih bangarnya nang Bhinneka Tunggal Ika tuh bangarnya Bhinneka Tunggal Ika walaupun bersuku-suku berbeda-beda tetap satu jua ya Allah, tetap satu. Napa Bhinneka Tunggal Ika temat panjangannya napa? Ya intinya. Oh itu berbeda-beda tetap satu jamat. Bhinneka Tunggal Ika. Seandainya kayak di luar negeri itu kan perang saudara ya kalau lah. Nang bom macam-macam. Bahari dibaca Maulid ini kenapa dibaca Maulid ini? Bahari itu umat Islam sudah merusut segala-galanya. Lalu Salahuddin Al-Ayyubi itu kayak apa caranya supaya umat Islam dibangkit bacakan Maulid. Itu sejarahnya tuh. Di antaranya ada itu sejarah tuh. Wan naqabat bencana-bencana dihilangkan Tuhan, wal bughda marah-marahan dihilangkan Tuhan, wal hasada dengki-dengki dihilangkan Tuhan, jawa aina su'i nah ain pandangan yang jahat dihilangkan Tuhan, wal lususi nah lusu ini kemalingan je kita andalikal bai'an ahli dalikal maiti daripada itu rumah tadi dihilangkan Tuhan semua anang tersebut itu. Faidza ma tahawwana Allah taala jawabu munkarin wa nakirin. Apabila orang nama baca Maulid itu meninggal dunia, niscaya Allah mudahkan untuk menjawab malaikat munkar dan nakir. Ada hubungannya pula enggak setelah mati? Setelah mati kita rajin membaca Maulid nih, Tuhan mudahkan menjawab munkar nakirnya. Tuhan memudahkan apa? Mudah aja ya Allah lah. Tuhan mudahkan. Yang mana? Yang mana ikan menjadi wali juga Tuhan bang jadikan wali. Namun kita kan jadi wali. Iya nang berhimmat membangun tasbih kayak ganal segala macam ya Allah lah. Kadang mau jadi wali bisa stres mah nang jadi wali. Ya anaknya banyak orang nang kadang jadi wali cuma Tuhan kadang menjadi akan iya nang bina lain. Kita urusan jadi wali segala macam tuh kan usah diniati ya Allah lah. Lo pindah kada diangkat Tuhan pas stres jadinya. Kehendakan mana jadi wali. Ya Tuhan mudahkan
mudah aja. Malur aja, punya Tuhan mengangkat jadi wali, alhamdulillah. Punya ada apa-apa. Bagus kada jadi wali. Pada jadi wali itu berat. Sandangannya ya kalau lah, karena paling bersengatan dapat bala ujian itu para nabi, para rasul, kemudian para wali itu paling bersengatan berat sandangan. Jadi jangan hendak bina bahasa Banjar itu becakah-cakah hendak jadi wali. Kalau bina becakah-cakah itu bahasanya tuh, bahasa Indonesianya. Becakah-cakah tuh becakah-cakah tuh pina anu kah? Pak iyanya bahasa Banjar pulang. Ano model kehendakan berani menantang hendak jadi wali, jangan coba-coba. Kalau hendak kesandangan. Dan banyak orang yang jadi wali itu diulah Tuhan, bininya penyarikan, pemamayan, usil macam-macam. Banyak, tahanlah. Yan, datang ke rumah dicelingi oleh bini. Teh kada diulahkan, kopi kada diulahkan, memasak kadanya, dimamarahinya. Padahal Tuhan anak mangkat wali ini ada jadi wali bang. Kada tahan lo lampihannya. Jadi jangan coba-coba. Allah lah. Jadi pinama wali ya, cinta wali kita nih. Nah itulah diantara keistimewaan daripada pembacaan maulid pada malam hari ini dan maulid-maulid yang lainnya. Ya, kalau di manakah itu tuh istimewanya tuh. Jadi bukan berarti nang bid'ah macam-macam itu harus diumpatin, itu tuh orang ada sampai berpikir. Ini kan Imam Jalaluddin Asyuti itu orang wali, orang ibad, orang alim, kada sembarangan sini bandir. Dan kitab I'anah itu dibaca hampir seluruh Indonesia dibaca. Bila inya pesantren, bila gurmanan Darussalam kah, Pamangkih kah, manakah Hadramaut kalimat, ada ketinggalan I'anah tuh. Baca. Kita membaca manakib Abah Guru sedikitlah. Bismillah, kita memberi hadiah Fatihah dulu lawan sidinna. Mudah-mudahan dengan Fatihah ini Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada Rasulullah, keluarga Rasulullah, sahabat Rasulullah, wali-wali Allah Subhanahu wa taala, guru-guru kita khususnya Abah Guru Sakumpul. Dan mudah-mudahan dengan barakah Al-Fatihah ini kita semua selamat dunia akhirat, untung dunia akhirat, bahagia dunia akhirat, berkah dunia akhirat. Sehat kita zahir batin. Ya Allah, dihindarkan dari segala hal yang ada dengan khususnya tuan rumah, Bapak Tumi serta anak-anak beliau dan istri dan keluarga beliau semuanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan apa yang kita niatkan tadi. Ala hadiniyat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman li mahabbatihi وأقام قوما لخدمته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فهذه ورقات قليلة تحتوي على معاني جزيلة ومناقب عزيزة للعارف الرباني والعالم الصمداني بالبدل الذي يتبع التالي ويرجع إليه الغالي شيخ الطريقة السمانية في المنطقة البنجرية الشيخ محمد الزيني بن عبد الغني، وسميناه بغية المحبين. ونسأل الله الكريم المنان ونتواصل بنبيه سيدي ولد عدنان أن يجعلنا نفعها دائما السيلان بيننا وبين الأخوان من وقت هذا إلى آخر الزمن ويبلغنا به إلى فسح الجنان دار النعمة والامتنان. أما بعد، آمين يا رب العالمين. Di dalam manakib ini disebutkan, artinya sebelum kita membaca manakib wali-wali Allah Subhanahu wa taala itu sebagaimana disebutkan di dalam manakib Tuan Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, maka hendaklah terlebih dahulu kita ini berbaik sangka dengan mereka. Itu utamanya tuh baik sangka lawan wali-wali Allah. Kayak apa baik sangkanya? Artinya kita yakin sidin wali Allah. Ada dah baik sangkanya. Alhamdulillah. Lamun kita ragu-ragu kada baik sangka ngarannya. Apalagi kada percaya. Nah, jadi baik sangka ini caranya kita melihati nang baiknya. Ada dah. Jangan dilihati nang kada baiknya. Bila kita melihati nang kada baiknya, bisa kita buruk sangka. Ya tak? Jadi kita, dan baik sangka ini sebetulnya bukan hanya kepada wali. Kenapa kita kepada wali itu mesti baik sangka? Supaya dapat berkatnya itu aja.
Lamun lawan nang lain hendak baik sangka kakada cuma tetap harus baik sangka. Nah, lawan nang lain. Cuma lamun inya lain pada wali kan mun kita baik sangka ya kalau lah nah kita berarti baik lamun kita kada baik sangka nah lalu masalah berkahnya kita kada dapatnya kada wali. Kalau kepada wali ini kita mun kada baik sangka ya kada dapat berkatnya tadi. Oleh karenanya kepada orang biasa baik sangka, kemudian kepada wali itu lebih lagi baik sangka. Nah itu nang semestinya itulah. Jangan buruk sangka artinya. Karena begini, kalau kita melihati sesuatu, sesuatu itu ada sisi baiknya dan ada sisi kada baiknya. Nyamuk misalnya sesuatu kalau itu ada sisi baiknya ada sisi kada baiknya. Nyamuk membawa sakit malaria, nyamuk bila menyengat sakit, tapi sisi baiknya gara-gara nyamuk banyak orang makan karena ada pabrik obat nyamuk. Sisi baiknya nyamuk itu berarti kan dengan sebab nyamuk tadi kalau lalu banyak orang bekerja membuat obat nyamuk. Kayak itu sisi baiknya. Itu ngarannya baik sangka ke situ kita. Ya Allah. Nah, sesuatu itu pasti dua sisi. Kalau kita menilai, kalau hakikatnya kita kada tahu. Cuma kalau kita menilai, pastinya ada dua sisi, ada baik dan buruk. Misalnya, pian memandang ulun pasti ada sisi baiknya, pasti ada sisi buruknya. Jadi kalau hendak kada baik sangka tu nyaman aja, di hati nang kada baiknya. Kayak tujuh ulun non pian. Bila pian memandang ulun ni ada dua sisi, begitu juga pian ulun pandang dua sisi juga sama. Kada ada nang baik sampai ke ujung rambut tuh berusaha mulai kaki sampai ke ujung rambut ada manusia tuh. Cuma bila aku sanggup melihat nang baiknya, kawa aku baik sangka. Ya dah. Bila aku sanggup. Nah disinilah artinya letaknya bila kita sanggup memandang nang baik-baiknya itu sudah tanda kita tuh baik. Itu belum. Tapi lamun kita nih kada sanggup lagi memandang nang baik-baiknya itu belum lagi kita baik. Makanya kan ujar Imam Ghazali, selama kita tuh masih menyambati lawan makhluk Allah Subhanahu wa taala ini, selama itu tidak akan pernah ma'rifat kepada Allah taala. Kada kawa orang ma'rifat tuh. Buruk sangka tuh kada kawa. Kada buruk sangka tuh lo menyambati, kada mau ma'rifat. Nah kayak apa aja sih biar nang tinggi pelajaran segala macam kada kawa. Imam Ghazali sudah mana. Jadi kada kawa. Jadi harus bersih pandangan tuh. Bila bersih pandangan, tanda hati bersih. Bila hati bersih bisa makrifat tuh. Nah kayak itu tuh. Namun kada bersih, dah kawannya. Dia mau kan urusan makrifat nih barang bagus. Ibarat cincin tuh kita sadar matanya tuh mutiara. Jadi kan sembarangan mandak mutiara tuh diamban nang sesuai juga ya Allah lah. Ya Allah mudahan kita kawa baik sangkanina lawan siapa-siapa. Mudah-mudahan kita kadada melihati itu hingga tali hati nang baiknya, Jadi ada orang bahari lawan guru nih petakun, guru aja kayak apa si anu tuh lah pemalar guru aja tapi penyembahyang. Orangnya pelit guru aja tapi penyembahyang. Nang satu tuh guru aja, anu orangnya pemurah tapi kada tapi penyembahyang, namanya nang baik jisidin berataan kada baik tuh kita ngurusi orang. Ya lah, tuh jisidnya baik dua-duanya. Nang sembahyang penyembahyang jasidin inya pelit baik aja karena sembahyang jangan pelitnya jadi pandang. Nang pelit tadinya adalah nang pemurah tadi tapi kada penyembahyang baik jasidin inya pemurahnya dipandang jangan kada sembahyangnya inya tuh baik jasidin dua-duanya nang kada baik tuh kita ngurusi orang. Jadi itu jelas lah. Jadi menengah tujuh ngurusi orang tuh kita kada baik dan orang itu orang tuh baik aja, pasti ada sisi baiknya. Ya Allah. Kipo. Yang kisah malam tadi itu ya Allah lah, Nabi Musa tuh hendak juga supaya jangan diurusi orang. Ujar Tuhan kada kawan Musa itu ilmunya kada ada. Ikam tetap diurusi orang nang gaya apa aja. Buktinya aku gin Tuhan diurusi orang juga. Aku gin sambati orang, aku gin gusti pulang juga. Jurang Tuhan anak macam-macam itu ini. Jadi apalagi ikam artinya. Nah itu manusianya yang kada baik, bukan Tuhannya yang kada baik. Tuhannya baik. Cuma kenapa manusia tuh menggusip Tuhan? Karena manusianya yang mengusir. Itu aja.
Nabi Musa baiklah baik, cuma umatnya nang kada baik. Nah, itu dah umatnya karena melihati sisi jeleknya Nabi Musa. Itu aja. Nah, kita turun ke kita kata dah. Itu juga tak. Ya mun kita ini mudah-mudahan ya Allah lah itu nah diberi oleh Allah Taala itu berdoa dan diberi hati nang bersih. Nah, sehingga keluar itu baik perasaan kita ataupun penglihatan kita, pandangan kita itu semuanya bersih karena timbul dari hati nang bersih. Nah, jadi perasaan itu bersihnya dari nang bersih timbulnya perasaan itu bersih. Itu mun kada berdoa kita lawan Tuhan ya Allah lah ulun pian seberataan tanah dan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala nang itu itulah. Jadi masalah nang napa-napa kawai ini apalagi zaman sekarang nih kan. Ya Allah nang kayak ini bermusuh nang sini nah itu macam-macam tuh. Jadi kita lagi melihati sisi baiknya. Jangan melihati sisi jeleknya dua-duanya. Betul. Nah, kemudian beliau guru sekumpul ini adalah keturunan daripada Datu Kalampayan yang disebut kan di sini silsilahnya beliau adalah Syekh Muhammad Zainul Abdul Ghani ngaran Sidin kan asalnya Kusyairi kalau lalu dirubah Sidin atas permintaan Sidin minta kepada orang tua Sidin untuk diganti dengan Muhammad Zaini karena waktu itu ada ulama yang bernama Ahmad Zaini. Jadi Sidin aku Zaini aja Sidin ngaran. Jadi kan Ahmad Zaini dengarin Muhammad Zaini karena hendak menuruti ulama pada waktu itu nang ada di Tunggulirang. Anaknya Guru Abdurrahman. Ada ngaran Sidin kan Ahmad Zaini di kebubuhan guru ibad nih nang di Tunggulirang dah. Tetap. Di sini ya Allah atas permintaan sendiri karena mengikuti nama seorang ulama besar yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini. Nah, anak Tuan Guru Haji Abdurrahman yang di Tunggul Irang. Wah ini di Tunggul Irang tuh terkenal wali 5 jurang. Kubah wali 5. Itu keistimewaan di Tunggul Irang itu. Dulu ada namanya Kiai Badruddin. Itu sempat kita tuh baguru pangaran Sidin lah mendengarkan ceramah Sidin. Ya kalau Sidin bamaulitan tiap malam Jumat dari Tuan Guru Kiai Badruddin tuh ading Sidin Guru Rasyad. Ya kalau Muhammad Rasyad tuh sempat kita belajar tafsir lawan Sidin di Darussalam tafsir Marahul Abid. Nah, Sidin melajari. Kalau Kiai Badruddin itu pimpinan kadang ajar lagi. Cuma bila ada misalnya apa-apa segala macam Sidin ceramahnya. Karena termasuk Kiai Badruddin itu bahari adalah guru yang sangat berpengaruh. Guru sekumpul aja menyambat Sidin Tukai peranahnya. Dan hebatnya keturunan Kiai Badruddin ini kataraan alim. Mulai dari Kalampayan tuh alim sampai ke Sidin nih Kiai Badruddin sampai ke ini guru Nasih, guru Hasanuddin. Baik besar memang keturunan Datu Kalampayan memang pangjualah. Tapi modelnya tuh kayak Habib Maliki juga. Habib Maliki itu kan ini Ahmad kalau ngaran Ahmad Al-Maliki kalau. Nah, itu ke atasnya tuh sampai ke Rasulullah hebat semua tuh. Karena nampun yang kongkalingkong ada modelnya dasar ya Allah lehan benar. Nah, kemudian guru sekumpul itu berganti nama tadi dengan Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang Allah. Nah, bin Abdul Manab bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Al-Alim Al-Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alim Al-Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Al-Syad bin Abdullah Banjari. Nah, ini kan ada kawan dituruti juga nih, ada kawan dihiri juga. Dasar orang keturunan hebat ya kalau lah. Nah, ini satu sudah nang kita kalah lawan guru tuh. Ada kawan. Kita dari keturunan sudah kada kawan disamai. Dah kawan samai keturunan nih dulu lah. Dah kawan apa salah le. Dasar keturunan gunung masa dia di gunung ya lah nah itu tuh hebatnya nang kada kawa disamai dah kan guru sekumpul keturunan dasar kada kawa keturunan Datu Kalampayan kayak guru Bahit tuh Sidin hebat alim segala macam ya kalau lah wajar aja juga keturunan Datu Kalampayan ya Allah. Nah kita nih bang nang kada keturunan nih nah cintai ya nah, Allah cintai orang-orang yang soleh, orang-orang yang berilmu, orang-orang yang hebat itu ya kita nih. Hendak nang kaya orang kada cukup modalnya. Hendak kaya jadi Sidin kada cukup modalnya kita di sisi keturunan aja gin. Walaupun Allah Subhanahu wa taala kada memandang keturunan. Cuma kan sedikit banyaknya dari keturunan tuh kan. Ya kalau ada dorongannya kayak itu nah. Nah, itu tak. Nah, kemudian lagi beliau
Syekh Muhammad Zain Abdul Ghani ini adalah pada waktu ketika di dalam kandungan ibunya Sidin ini sudah lain pada nang lain, maka ibu Sidin nama Mas Sidin tuh diberi oleh Allah Ta'ala akan anugerah, yakni melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuan ibunya. Ini kalau guru ini masih dikandung, tapi Mama Sidin ini nah model ada melihat cahaya tuh nang masuk ke dalam pangkuan Sidin. Dan juga ketika ibunya radhiyallahu sedang mengidam ingin memakan akan sesuatu makanan atau buah-buahan, nah apakah maka dikabulkan oleh Allah Ta'ala keinginannya itu di dalam mimpinya. Karena guru ini kan tak masuk orang nang bahari itu miskin di kita, jadi hendak nukar nang apa tuh kan kawasidin nasi bungkus saja bagi 4 bisa kumpul. Jadi Abah Sidin sabunco, Mama Sidin sabunco, dan sana Sidin Haji Rahmah sabunco, Sidin sabunco. Jadi guru sekumpul itu perjuangan yang luar biasa. 9 tahun jadi guru, bahari aku ada mendengar Sidin apa namanya pernah nang tak ucap tuh lah 9 tahun baju tuh selambar ya Sidin. Sekolah tuh mana? Jadi aku di Sidin sekolah tuh berbau. Karena kalau baju lapis ya Sidin. Jadi bau katiak segala macam Sidin. Bau baju tuh. Jadi kita datang ke rumah tapas malam ngeringakan, siang pakai pulang 9 tahun kemana selambar baju perjuangan. Ya Allah, mungkin kita ini kekanakan gak ada baju sekolah, ampih sekolahnya. Dakun lagi sekolah, kurang ongkos ke sekolah lagi ya Allah. Jauh benar ini nih. Nah jadi bila Mama Sidin hendak sesuatu dikabulkan Tuhan dalam mimpi aja pulang, sehingga keinginannya sudah tiada lagi manakala ia bangun daripada tidurnya. Nah ini berarti kan sudah lain nih, mulai dalam perut sudah lain. Ya Allah luar biasa. Nih. Ada orang pas lihai keturunan maling, jadi mulai kai maling berataan abang semua kai maling aja. Jadi ujar nang abah mudah-mudahan nah nang lahir nang ini nang terakhir nih anak nang ketujuh nih mudahan kada jadi maling. Sekalinya dia lahir bidannya menangis. Kenapa? Karena bidannya kehilangan cincin. Sekalinya nang anak menggenggam cincin, lahirnya mah jadi maling dah. Nang anak tadi rupa-rupanya bidan lo kok pina mencalok tuh kan. Sangkut sawat aja nang anak nih mau ambil cincin bidan keturunan maling itu bahari kisahnya bang lah bujur kadanya tahu jawab. Nah, jadi kita nih jadi sadar di hatinya kan punya cinta barang cinta kan orang-orang nang kayak ini lah. Kemudian pada ketika mendekati masa kelahirannya, waktu itu negeri dalam keadaan kacau balau, yaitu pada waktu penjajahan Jepang. Sudah memasuki negeri Banjar itu, kampung Banjar itu, atau kota Banjar itu. Dan untuk mendapatkan keamanan, maka kedua orang tuanya itu keluar daripada kampung Keratun ke kampung Tunggul Irang, seberang menuju ke rumah Abdullah. Abdullah ini siapa? Yakni sapupu daripada neneknya guru sekumpul yang bernama Sofiyah. Jadi ada sapupu Nini Sidin Sofiyah ngarannya. Sofiyah. Nah, Sofiyah ini berarti lakinya Abdullah itu oleh. Bana Abdullah yakni sapupu daripada neneknya yang bernama Sofiyah. Di situ ada sapupu guru. Dan di sanalah mereka tinggal untuk sementara waktu melahirkan guru nih. Nah, kenapa jadi dipilih Tunggul Irang bukan nang misalnya Kampung Melayu atau misalnya apalagi tuh Pakauman. Guru ini kan di Keratun, sebelahnya Keratun Pasayangan, terus lagi Pakauman, terus lagi di sana apa ngadanya Imbah Pakauman tuh Kampung Melayu, seberangnya dalam pagar itu Telok Silong leh. Kenapa memilih Tunggul Irang? Kenapa nih di Tunggul Irang? Nah ini alasannya karena aja di kampung tersebut tidak pernah dimasuki oleh penjajah sebelumnya. Mulai Belanda sampai ke Jepang, karena kau masuk situ unik ini kampung nih.
Kampung Tunggul Ireng nih. Kenapa? Jadi kada kawa dimasuki penjajah. Hal itu terjadi karena adanya seorang ulama yang bernama Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Aduk Galarsidin bin Tuan Guru Haji Zainuddin yang tinggal di sana. Nah, ini kita jadi pelajaran nih. Artinya orang soleh, nah orang wali itu adalah salah satu sebab turunnya rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan salah satu sebab tertolaknya bala gara-gara ada orang soleh, Tuan Guru nih. Nah, ini kada kawa dipungkiri dasar ada nang itu tuh. Ya Allah lah, cara ada. Jadi kada kawa penjajah tuh kasih tuh rumah Tunggul Ireng tuh ada Tuan Guru bintingnya. Nah, Tuan Guru ini kan ada yang dibaca, karena ada dibaca wirid, hizib, macam-macam. Yang Allah kan ada. Di antaranya misalnya hizib hizib Sakran, atau di antaranya dibaca hizib Nawawi, hizib Bahar. Nah, itu kan banyak itu kata-kata perlindungan tuh. Bismillahi ala nafsi wa ala dini wa ala ahli. Ya Allah, aku membaca Bismillahu Akbar ala nafsi, atas diriku, atas keluargaku, atas hartaku, atas sahabatku, atas anak, kan banyak tuh padilatnya atau tujuan daripada hizib itu. Nah, jadi kita di sini jadi pelajaran bahwa memang adanya seorang ulama, orang soleh itu adalah membuat daripada turunnya rahmat dan barakat daripada Allah, dan membuat kampung itu bisa tertolak daripada bala bencana bahkan penjajahan tadi. Nah, kemudian lagi Guru Sekumpul ini adalah mulai daripada waktu kecil memang Sidin sudah termasuk hamba nang dipelihara oleh Allah Ta'ala. Itu jadi kada kawa dituruti jun ini. Kita waktu halus jamburang habis, asam murang habis, sambutan pulang ditutuh. Kada surang kekawanan bawai mengambil jamburang, mengambil nang jambu belum tuha lagi tutuh buahnya. Asam murang ya kalau lah, bahari kan di kampung tuh ada asam, ada mangga ya kalau lah, ada nang jambu, ada nang ketapi, macam-macam. Bilanya buah itu diincar buahnya malam tuh. Bahkan ayam murang kan bahaya juga bahari itu. Ayam kata langga bisa sembelih buahnya. Nah, menjadi di kota ini kan tapi ada lagi nih gitu lah di kampung tuh. Makanan kan tapi ada, mana naik belanja ada duitnya. Jadi mau kada mau pikirkan nang napakah bahari itu. Ya Allah lah, anda nalang satu orang menjatuh, bah ada dapat menjatuh naik ke ibunya. Ya, Guru Sekumpul mahpus. Jadi ujar Guru Hamdani pernah sih berkisah Guru Hamdani itu kan mulai kekanakan hitungan kata sampai remaja pokoknya Guru Sekumpul. Jadi guru lewat Jasidin kami di padang buah hurang Jasidin. Buah itu gugur tadi diajat tuh di hadapan guru. Ambil guru. Orang banyak kalau merabuti ujar Sidin Hamdaniyah julung ke orangnya. Orang lebih butuh daripada kita. Julung Sidin bubuhan nang mana tuh jauh Sidin menguluh. Bisa sembunyi menjatuh Sidin ya Allah lah. Ini kebetulan lewat aja Sidin. Buah tuh gugur. Nah, jadi persis benar akhlak Rasulullah. Ternyata akhlak Rasulullah SAW itu beliau mengutamakan sahabat-sahabatnya. Nah, sahabat-sahabat Nabi itu diutamakan apakah? Diutamakan sahabat dulu. Udah seumpul gitu. Utamakan yang lain. Nah, luar biasa memang akhlak beliau lah. Nah, kemudian beliau ini lahir pada tahun, ini ada sini lahirnya nih, yaitu malam Arba tanggal 27 Muharram 1361. Bertepatan dengan 11 Februari 1942. 42. Belum merdeka, 42, 45, 3 tahun lagi lah. 3 tahun lagi merdeka. Nah, kemudian beliau wafat pada tahun yaitu wafat hari Arba juga tanggal 5 Rajab 1426. Jadi usia beliau ini kurang lebih 65 tahun. Nah, bertepatan dengan tahun berapa? 2005 kah Bare? Nah, tahun 2005 ya kalau jadi ini haul ke berapa nih akan datang? 19 kah 20? 20 kah? 2005.
Nih ya. Ya bilangnya kan 2005 ya, karena 2025 lah. Ya 2024 nih kan. Nah 2025 berarti sekitar ya 20 tahun. Nah 20 tahun sudah. Nah mudah-mudahan kita dapat barakah sidillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dan barakatnya. Segala macam apa yang Allah berikan kepada beliau, mudah-mudahan juga diberikan kepada kita dan akan turun kita ila yaumil qiyamah. Khususnya keluarga Bapak Tumi sekeluarga ini, Allah anugerahkan apa yang Allah anugerahkan oleh apa yang Allah anugerahkan kepada guru sekumpul. Amin ya rabbal alamin. Bisiri Nabi wa ali Nabi wa bisiri suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل علمنا وعلم ما علمنا عنا لا تنسى بركات علم ما ان اللهم ارزقنا الاخلاص في طلب العلم ونشره بجميع طاعات والعبادات ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اكتب السلامه والصحه والعافيه والغنيمه والبركه لنا ولعبدك الحجاج والغزاة والزوار المسافرين والمقيمين في برك وبحرك وجوك من المؤمنين وقنا وهم شر الظالمين حازن وبغي برحمتك يا ارحم الراحمين.